Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugüngi faydalı tevsiyemiz efirde. Er kün saba qoqulı qave pişirgende biz buzdolaptan, yani holodilnikten qaymaq alamız. Amma biraz vaqıtlar keçkenden soñ holodilnikten yaramay qoqular çıqması mümkün. Böyle problema çezmek içün men sizlerge bir-eki sırlarnı açarım. İşletilgen eki-üç paket çay paketini biz holodilnikniñ içine yerleştiremiz. Çay özüne bütün yaramay qoqularnı tartıp ala. Bizim aptekalarda aktivirovanıy ugol degen ilâc bar. Böyle ilâcnı siz aru ettirip ufatasıñız, em de holodilnikniñ içine yerleştiresiñiz. Eki-üç aftada siziñ holodilnikten yaramay qoqular yoq ola. Amma bizim güzel qadın-qızlar holodilnikniñ içini sürtmegece raat olmaylar. Öyle ev bekeleri içün de daa bir sırnı aytacağım. Siz alacaqsıñız bir qısım suv em de şu qadar sirke. Böyle maddanen siz holodilnikniñ için sürte alasıñız. Bu usul tek yaramay qoqularnı degil de, em de mikroblarnı da yoq ete. Böyle maddanen sürtkenden soñ, siz alasız taa da yarım stakan suv em de yarım stakan sirke. Em de buz dolapıñız içine qoyasız bu stakannı eki saatke. Holodilnikniñ içi tem-temiz ola. Sağlıqnen qalıñız!